Sudah Bu ya. Teknik pemijatan batuk. Dilihat sini dulu. Nih, daerah sini. Sebelah kanan, sebelah kiri. Dipijat sini. Kalau sudah kurang lebih 1-2 menit terus ditekan. Terus ditekan. Lemesin lagi kurang lebih 2 menit. Coba Bu, duduk aja Bu. Ini saya ambil gambarnya Bu ya. Baru dipijat lengan kanan dan kiri di bahu sini, sini, itu di leher kanan dan kiri, samping, pijit gini. Bu, wow, kali saat ini ada bedanya betul Bu? Sakitnya? Enggak, ada bedanya. Sudah nggak sakit banget? Iya. Diginikan tadi sama sekarang sakit mana Bu? Tadi Pak. Udah nggak sakit banget ya? Iya. Terus di dalam ketiak ini ditekan-tekan pas sudutnya, dipijit gini pas sudut-sudutnya. Nggak usah tekannya banget, hanya nekennya tekanan yang sangat sedang sekali, tidak boleh tekan banget sekali. Kanan dan kiri sama seperti itu. 1, 2, 3. Alhamdulillah selesai. Semoga jodoh sehat dengan Allah.